abarikwejumbira omu mirimo y'ensi okucakara hamwe n'okushemererwa ngu baine kwijuka ebigenderwaho by'eddiini bakagira ahi bakoma omu bikorwa byabo. Bwe tuba tujaganya obanga tusanyuka tetubuuka ensalo za Mukama Katonda ze yatugaana. Abayisiraamu tulina bye tulina okwewala, tetugenda mu bifo ebyokunyweramu emyenge gy'okutamiira, tetugenda mu bifo ebyesitaza, wabula tubeere mu bifo ebitusigaza n'ekitiibwa eri eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nti babadde bakola mwezi gwa Ramadhan okwewaayo, okwerekereza, okusinza, byonna bye bakoze basigale nga babikola. Nga Ramadhan libadde essomero, batwale omukisa guno okulowooza nti bafuddemu omukisa okuba nti bakoze eki, basomye era bayiga. Allahu Akbar. Hona nabwo ababasha bwo kugira rukundo omwe hamwe n'enkwatanisa omu byanga by'abahi barukuhangarra. Baagaliza okubeera nga buli muntu yenna azza omukwano kw'oyo gwe yafunako obuzibu, tugende tusonyiwagane, tugende tuyambagane mu bulungi nga bw'atugamba Katonda, tumuyambagane nga mu bulungi nga mukulembeza okutya Katonda. Allahu Akbar. Kandi hona batarikwenda kweterana na bagenzi babo mu kushaba hamwe n'okusaara ngu abo baine ebigendererwa bitari bya Ruhanga. Ffe tubadde tusinga okumanyibwa actually mu Uganda yonna nga tusiiba ne tusaala mu kifo kimu, naye waliwo abantu abeenoonyeza ebyabwe, abantu abaagala obbagulumiza, abasoma imaani ne babireka n'ebitabo ne babiremiwa, kubanga mu ddiini temulimu kweyawula, baagala busente, abamu baagala bitiibwa. So be baleese enjawukana zino, nesaba Allah abatutaase. Abanyankole bagamba beeterera endoga ntigufu. Kaakati omuntu gwe n'obeeranga kw'otandise okubeera nti abantu kye babaddeko bwekyoyagala okuvaako ekyo kibirimu. Abantu abali mu nsi ffenna tuli boonoonyi, naye omwonoonyi asinga obulungi yoyo omwonoonyi eyeenenya. Omuganda ga abasiraamu omu Kabale na munonga eminyeeto bashabwa kurekeraho kunamira abantu aha mikutu ya karimagezi ningashi za social media. Abantu bingi munonga ne baba kunamira social media biruwa Mukama balungi murondora abaana banyu ihfazu awladakum ayuha rijal almuslimin nimwe abashinja abasiraamu mugeze munonga kugeza mwahikiriza obuvunaanyizibwa. Anshonga y'amataka g'obusiraamu Sheikh Kabukarure yareka amaganya ahabwa amataka g'abasiraamu agizire nigibwa kandi yashaba ngo habeho ekyakorwa. We have a very good example at Rushebeya, where government gave us land in 1995, and this land was grabbed totally. It was actually 10 acres, but currently we don't have even a spoonful of land there. So that's why we are calling upon government to have a way of fighting this vice. Omunyishenjero wa Kabale Municipality Dr. Nicholas Kamara owashabira hamuzitunugo gumwe yayereka obutashemerwa ha muringo gw'amabaati ga Karamoja gariyo nigacondozibwa. Hati yowa kwetegereza munandutu na kitutu na rugorobi ona nibo baryo mu nshobe kwe nikirungi nabo kubakwata bogona nabona bashumba konka nabanja ara uko baracyo nshobora political responsibility. Political responsibility turagira ngo wahasi ngo kwate RC rero minister gumayigu so nabanje kuri yarugira mu office kare ndahamya president we yazengo araza kutekinga political decision, araza gukora decision eyo kugira ngo nabanje arugumuryeje office. Gasha kwa Sandeke William na Job Namanya.